Биз политикагъа айланадыр, баягъы бир депутат болмагъа, глава болмагъа, яда да бирев болмагъа деп. О саялы башындан тутуп айтма сюебиз, биз о якъдан кёп арекдебиз. Озокъда, ичибизде бардыр болма сюегенлер, но бизин ишибизге о байлавлу тюгюл. Сизин не соравугъуз бар буса да, англатайыкъ деп. Не затыгъыз бар, сиз магъа айтайыкъ, муна сорагъыз, муна шу ерде биз шу соравларыбызгъа сиз бизин жавап аласыз. Шу бизинки, гьали биз токъташгъан затыбыз да бар, биз уллу жыйында сёйленген бизинки, уже бизин затыбыз, проблемабыз да башлана. Шу сентябрь айны ахырына яхшы гёрюп, токъташма сюебиз бир гюн салып, Аллагь буюрса, бир дагъы бизин общиналарыбызны да чакъырып, соседский барын да чакъырып, шу юртда оьзюбюз шу общинабызны ичинде жыйып, бары да бизин оьзюбюзню членлерибиз де бар, жыйылгъан, шоланы жыйып, уллу жыйын этме гёз алгъа салма сюебиз, Аллагь буюрса. Шу гьакъда да биз сёйлешип къойма сюебиз, бир-бирине къоймагъа сюебиз. Муна община оьзюбюз арабыз къайсы гюнге салайыкъ, нече гюн, и шу даражагъа салынгъан сонг, бары да ишлени ичинде амал къылып. Гьали мунда хыйлысы терс англай. Хыйлысы терс англай. Бандитлер или палавлар, я, гелигиз дейбиз, къарагъыз ичине, гелигиз, тынглагъыз. Артда этигиз бу вакътилени, артда айтыгъыз. Шо ерде дюр буса, шо бандит, шо бандит. Шо урлавуч буса, шо урлавуч. О палан буса, о паланны бетине айтсын гелип. Мунда ондан туруп гьакълай бирлери, мундан туруп гьакълай, бизин арабызгъа татывсуз салмасын. Биз татывлукъну гёз алгъа салып, оьзюбюз муна чыгъаргъан китапларыбыз бар. Шону мен саялы тюгюл, бирев саялы тюгюл, барыбыз да саялы. Охусун, билме сюйген адам башындан аягъына ерли хыйлы затны англажакъ. Шо зат саялы биз шо уллу жыйынны салмагъа деп гёз алгъа сюеп, бираз планировать къурсагъыз да, оьзю айтсын, барыбыз да шонда территориальный айтсын. Шону англама сюебиз, бизин халкъыбыз англама сюе шу теренинде, бизин халкъыбыз, жамаатыбыз англама сюе шу лесхозланы да, шу ерлери бар, шу федеральный фонды земли, республиканский, шу масъалаларда халкъ англама тарыкъ, халкъ бар, шулар билме тарыкъ, не чара гёрме тарыкъ, нечик болма тарыкъ. Территориальный вопрос, вопрос политический. Бизинки культурный, да. И о культура эте туруп, политический чыкъма ярай. О культураны этмей, взаимопомощь къурмай, политический вопросгъа чыкъсанг, ону маънасы бар, тек о башгъа бир аты бар. Территориально соседский деп айтагъан зат, шу Къазаныш общинасы, шону аты территориально соседский, барысы да бирче. Неге тюгюл, неге тюгюл, родовой общиналар бир-бирини янына яшап, шо соседский болуп къала шо. О башгъа юртда тюгюл, шо зат маънасы, шо сёзню маънасы. Башгъа, биринчи маъна, о культурный процесс, традиция. Шо затлагъа таянмагъа, шо олагъа ишлеме герек биринчи. Бир дагъы бир асыл вопросумуз бар, неге тюгюл, гьали шону айтмай къоюп да болмайбыз, айтмасакъ да биз, неге шону шо заман гётермейбиз деп, шуну сёйленип турабыз, шо бизин территориальный вопросумуз да бар, айтмагъа. Шону да заты гьали болгъунча шондан бир, шу территориялардан бир копейкни пайдасын Къазаныш гёрмеген, не бир копейкни бир гьалаллыкъ да берилмеген. Шо кюйде сюйген кюйде, сюйген адам сюйген кюйде шонда байыгъып, этип, шону талап турагъан валюталар бар. Шолагъа да биз алдырмакъ учун бир зат этмесек, шолар да бугюн даже айланалар бизинки деп, чужой гелип, чужой топуракъгъа да бизин топурагъыбыз деп айтып, къайда тавдагъы юртлар шо ерге ес болмай бара. Шону бизге упускать этмесин учун, шу гележекде шу берилип этилип къалса, дагъы да уллу питне бола. Шо питнени алдын къыркъайыкъ деп айтып, гьали биз шо не чаралар гёрюп болабыз, жыйылгъанбыз. Шо гьалда шо вопросубуз да бар. Бираз асыл вопросубуз шу. Шогъар айтайым мен сагъа. Шу культурный процесс, вообще, гьали сен огъар къаршы чыкъмагъан халкъынг кёпмю бу юртда? Бу халкъ чы бар. Бар, чама сюе. Вот. Сонг, ким биле, сен шону алып къойсанг да, сейчас сен чыгъып алып къойсанг да, сен де, мен де, мен де къайда да боларман, эришежекбиз. Сеники ми шо, меники ми, яда мен онда командовать этемен, яда сен командовать этемисен. Шолай бите шо. Культурный процессден башласанг, ону бизин арабызда о маъна чыгъа. О маъна бар заманда биз билебиз о топуракъ неге биз ала чыкъгъанбыз ону. Олай геле о. Дагъы кюйде сен о затланы айтып турсанг, уже биринчи керен тюгюл, шолай къалып къалажакъ. Шондан чыкъма адам да ёкъ, барса да башгъа кюйде бите о. Масала чы, Осман, не этдинг, йыракъ къалма. Бу сагьат сени акълынг алсын. Алгъар Талгъубойда топуракъларда оьзю мунда ес болма, жамаат топурагъын алып. Биринчи сенсен. Ана, мен айтма сюемен, мунда бары да биз дослар якъдаймыз. Но тек сен алагъанда, гьали бу сагьат Дадашканы аты булан, я бу топуракълар сатып юрюле, о зат булан бизче, юристи булан бизче десек. Ну, бар зат сёз ичибизде, тюгюлмю? Барыбызгъа да мундан сен Хангиши алсанг, я Хангиши да в своё время там колхоз булан мутить этген дей, бугъар да айта, огъар да айта. Гьар ким, билемисен, англагъанын да, англамагъанын да сёйлей. О саялы биз айтма сюеген зат, шулай олтуруп, ким бир зат айтма сюе буса, ким бир зат юрегинде бар буса, айтса, енгил болур. Бугюн биз топуракъ деп салсакъ, масала, бу сагьат айтма сюеген затны. Къайтар, айтса, къайтар, аферистлер жыйылгъан бир клубгъа, короче, шулар талагъанлар, короче. Дагъы да къалгъан затны талама сюе деп, олай пикру чыгъар. Сюйсенг де, сюймесенг де, сёз чыгъагъан зат жамаат ичинде. О себепден этеген ишибизни гьали бу сагьат сен айтасан чы, территория. Къазанышны общинасы бар чы. Къазанышныки де бар, Агъачавулнуки де бар. Арабыздан алып гелип имамны да, алып гелип вакиллени де, ата-бабадан берли шулай гелген, биз шогъар шагьатбыз деп токъташып, къол салып берип къойсакъ бола. Битди. О уже, имамыбызгъа гелемен. Да, о уже любой документ сама. Гьукуматныки де тюгюл, не зат да, шо территория деген зат, шо бизин общиналар булан битип къалагъан зат. То есть онда законда да айтып тура. Согласно историческо-этническим данным деп бар чы, обоснованно. Бизин арабызда бир Канадада болмагъан, бирев де болмагъан, о саялы биз Къазанышда, Агъачавулда къол салып битдиребиз. Шо битип къала шо масъала. Бирев де бир зат сёйлеп болмай сизге. Валлагь, булар Къазаныш жамаатны аты булан бегитген. Биз онда жамаатланы арасында бегилегенде, о бегилмей, Османныки, Залимханныки, кимники де. О бегиле жамаат, Къазанышны топурагъы шугъар, биз шугъар шагьатбыз деп, къол да салып, тарыкъ буса межитни печатын да уруп, битди шу якъдагъы границабыз. О якъда сизинки гьели бар, по-моему. Къазанышда уьстде. Карабулакинский район булан да. Шолар булан да жыйылып этип къойса бола. Амма биз гьали булай чыкъсакъ, топурагъыбыз бизинки этейик деп, бирлери башгъачалай янда, бирлери терс. Амма бизде жамаатлар да гелип, олар тюз айта, шу жамаат. Ким сёйлемесе эсе де, тирелип бизде булабыз айтып. Бизин арабызда сиз биригиз де ёкъ эдигиз, къайдан гелгенсиз, биз билебиз деп. О уже чисто булай аккуратно чечилеген зат, къавгъасыз, бир затсыз. Уже бир жамаат ичинде де айтмажакъ, о оьзюню башына элине, бу къызына. Сиз уже жамаатны масъаласын, жамаатны топурагъын токътатажакъсыз. Шолай этсек, шо битеген зат. Хотя биз сен булан бу гьукумат этмеге борчлу эди ону. Оьзюню ягъына бу бизин администрацияларыбыз, депутатларыбыз, но тек булар оьзюню заманында этип болмагъангъа, гьали муна Москвада кагъызлар бар да, уже закон деп бар деп чыгъаргъан булар. Но тек территорияларын мекенли гёрсетмеген. О саялы биз гьали де гечдик шону. Шо масъала шу жамаатны ичинде бар буса, Агъачлыкъда, независимо от форм пользования, федеральный мы, республиканский мы, нечик ми, Агъачлыкъ только терекге къаравулчулар бола, топуракъгъа ес жамаат. Шону билмесе, бары да кёп. Топуракъгъа, шо уьстюне де, бары затына да ес жамаат. Тек тереклени тюз къоллаймы шу жамаат, тюз къолламаймы? Онда да бар, вырубка лесов разрешено, 1 гектарда нече терек тайдырмагъа, тазаламакъ учун, башгъалар оьсмек учун. Шо затгъа тергев бере только лесхоз. Лесхоз ес тюгюл топуракъгъа. Вопрослар бармы, сорама сюеген? Шу молодёжный форум по сохранению традиций деп, шунда гьали эшитгенсиз, барыбыз депутатлар бар. Бу нечик бола? Сизин булан байлаву бармы шуларда? Приглашение бар, нечик бола шону? Олар, бизин булан байлаву ёкъ, денчи. Непонятная резкая активность такая и такой масштаб непонятный совершенно. Бу башын тутгъан яш да совершенно къумукъ масъала алып къошулгъан адам тюгюл. Гьали де бир натуральный бир заманда сельсовет болуп, Акъсайда сонг ташлап къайтгъанда гетди. Там тоже репутация нет. В Москве крутился, там тоже какой-то группой. Сейчас вот это организуют. Ну, бир яндан, адамлар къозгъагъаны, жыягъаны яман да тюгюл. Тек нече керен къозгъады адамны, какие масштабы были. Когда вот возвращается вот это маънасындан башланмаса культурный процесс, о да айта ону. Тек о культурагъа гетген адам тюгюл чю. Культура адамлар арасында болмагъан. Да, жыйгъан бир-эки, это профанация. Ну, пусть будет тоже. Если делает, если кто-то поддержит, 600 человек содержать неделю на берегу воды, тоже деньги какие-то нужны. Тоже кто-то деньги даёт. Кто платит, тот заказывает музыку. по итогам там какие-то политические вещи, это в политику связанные вещи. Бу зат ёкъ. Шулар ортакъча сизин булан, мен англагъан тарыкъ къараман, шу, ну, тапашып этилинген, нет, нет, это пусть будет. Ну, бизде бар, например, бир 99-нчу йылда къургъан Кумыкское научно-культурное общество. Сайтыбыз бар. Бу культурный процесс болуп турагъан, бу алимлер, затлар, барыбыз да таныйбыз, не болуп турагъанын, нечик болгъанын. Не было там этим просто. Булар кёбюсю идеялар, московский бир яшланы идеялары булар. Бу башгъалар алып, о идеялар олардан да къоюп, айрылып, мунда затлар этип тура. Для чего-то тоже. Вот такой масштаб собрать тоже. Шуну масъаласы шулай. Биз шунда Москвагъа баргъан эдик. Апрель айда баргъанда, 27-синде эди апрель айны, онда жыйылгъан эди булар оьзлери. Шу оьзюнден бурун. Да. Шону башын тутгъан яшлар, жагьил яшлар, биринчи алпавуту Рамазан, шо къуру интернетде. Къорагъанлы. Къорагъанлы, да. Шону ягъында бар бойлу, бар да жагьил яшлар бар эди. Сонг буса арасында, я, биревню президент этип салма яхшы эди шо къурумгъа деп, булар, бу яш спортсмен яш деп, онда салдылар, бир тренировать эте Москвада. Шуну алып президент этип салгъан эди шу яшны, шу. И булар башлады юрюмеге, о немецкий дом деп, немислер булан, посольствосуна, Турция посольствосуна, Турция булан, татарлар булан, ну, нече айта, о яш дёрт тилни де биле, алпавуту Рамазан. Бираз булай англамадан, булай ишлеме де ишлеген, российский министерство экономики. Международные отношения. Да. Сонг буса, билмеймен, арасында буланы не болду, булар эки бёлюнюп къалды. Гьали о жагьиллер оьзлери къалды, бу олардан тайып, бир башгъа вице-премьерлер де салып, бары да. Булар онда Москвада айтгъан эди, биз август айда шулай жагьиллени жыйып, форум этме сюебиз, молодёжный, шонда оьзюбюзню адабиятыбызгъа, тарихибизге, тилге байлавлу деген затлар. Бу биз эсибизге гелген эди, булар бизче геледи. Сонг буса биз гёрдюк, мунда гелип, бир башлап Леззетге барды, булар Леззетде болажакъ 12-синде, 17-синде деп, магъа да гелген эди, пригласить деп яшлагъа. Мен айтгъан эдим яшлагъа, валлагь, нечакъы да яхшы иш бу. Бу башын тутгъанлар бир зат, но онда жагьиллени жыйып къуршайын десе, олар къурдаш болар, таныр бир-бирине, нечакъы да яхшы яшлар, бармагъа да тийишли. Жыйыла буса, жагьиллер, тем более, бу гезик къыйын оланы жыймагъа. Оьзю танып, онда уже арасында ой тувар, пикру тувар, ким биле, бир-бирин танымаса да таныр, дагъы бир зат болмаса да. О саялы биз нечакъы да яхшы гёребиз булар этеген ишни. Тек биз англамакъ, не саялы олар ичинде не заты болгъан, не маънасы болгъан буланы бёлюнмек деген зат булан, о затын англамайбыз. Тек этеген иши нечакъы бола буса да яхшы иш. Бизин оюбузда. Жыймакъ, къуршамакъ жагьиллени. Гёрсетмек, да, башгъа бир ерде. Къорагъандан, Осетиядан, ондан, мундан, бары да ерден жыйма сюе булар денгиз ягъына. Яхшы иш, элде сюйген, ну. Ну, поддержка этсек, яман болмас деп эсиме, зарарлы болмажакъ бизин жамиятларыбызгъа, биревге де шонда. Бир зат да бар, ону артына, шо къумукъ проблема деп айтагъан затны самый больной ери шо къумукъ гьакимлер. Олар шо къумукъ масъаланы гётереллер, я да къоймай этмеге, я да къоллай. Шо тенглик де бузулду шолай. Салды Аллагьны кёп адамгъа. О гьакимге, бу гьакимге де. Башгъалар да шолай къоллады шо халкъны. Шону, шолар шо халкъны гётерип, шо тарыкъ ерге гелмеге къоймай, ёлда йиберип, онда оьзю тарыкъ зат алып, шо зат тюз болмаймы шонда? Барды бесине гелмей. Шо, олагъа постоянно тарыкъ бир лидерлер, которые будоражат, собирают, потом с помощью этого къоркъута биревлени, сонг къоллап, шо зат бармы экен, ойлашаман. Къарагъыз, бу зат. Ёкъ буса, йыракъгъа быракъса, нече де яхшы. Молодой яшланы жыйып, алгъасамай, культура булан къуршап бармагъа тюз зат, герек зат. Тек шеклерим бар, о яш, о адам тюгюл, о ишни юрютежек, о затны англайгъан. Ону биографиясы о баргъан ишни, ону билемен. Шолай проблема. Ну, болсун да. Индемей тургъандан олай бир зат болсун. Башгъалар да бар, башгъа зат эте, олар да этсин. Тек муна бу зат, шу биз айтагъан шу линия, бу бек булай фундаментальный. Муну шо, къайтып айтаман, шо культура деп айтып, ондан башламаса, о гелмей, арты гелмей. Шолай уже къалажакъбыз биз. О культура деп айтып, ону фундамент этип, сонг экономический процесс, экономический процесс, общий экономический процесс, связанный на создание общего бюджета. И не государственного, не муниципального бюджета, своего бюджета. И взаимопомощь предпринимателей. и тех, кто хочет стать предпринимателем. Шолай барып, политикагъа къошулмай, шолай абат-абат булан барса, это сближает, научиться сближаться, научиться помогать. Шолай, сонг ярай бир серьёзный проблема гётерме. Дагъы зат этсенг, серьёзный проблема гётерип болмайсан. Ну, шу гурумда ишлемежек, гьали бизин юртубуздагъы, биз нечакъы юрегибиз булан сюйсек де, гёзюбюз булан сюймесек де, юрек булан сюймесек де, гьар тухумлар бар шу. Сиз Къазанышда гьали де бек юрюле о оьзденлик, къаралашлар, о гюнде бек юрюле. Тек мунда биз Аллагь ёлунда барыбыз да тепе-тенг, къайсы болмаса да, ким болса да, гьар ожакъдан бирер вакили болма тарыкъ шу гурумда. Неге десенг, онда родовой деп айтагъан зат тухумлардан. О болмаса, муну ичинде биз бары да мунда 1000 адамны жыйып, къуру сёйлеп турмагъа къыйын. 50 адам бар буса, гьар тухумдан бирер адам болса, олтуруп шулай енгил. Шо, о, нечик айта, оьзюню тухуму оьзюн вакил этген буса, шу ортакъчылыкъ этмей жамаатчыкъгъа. Шо оьзю борч бола жыйып, оьзлерникинде олтургъанланы, агъалары, къардашлар. Шулай масъала бар, салынгъан. Шулай деп айта. Шоланы оюн, пикрусун да алып, дагъы гелеген сонг гелип шунда, валлагь, шулай суаллар бар, жавап берген буса, англатма сюе. Сизге бере чи сен ону, агъагъыз бере, инигиз, я не мурат булан этесиз, не зат деп. Полноценно шолагъа да айтмакъ учун, англатмакъ учун, о саялы биз жыйылмакъ шулай. Энди сен жыйылгъан сонг соравлар, огъар жавап бермесенг, а, гёрдюнгмю, мен ону сёз булан тыгъып къойдум бир ерге де, сёйлеп болмайгъан этип къойдум деп сёйлей. Бизинкилер кёп сюе сёз булан тыкъмагъа, иш булан сюймей. О саялы шулай жамаатларыбызны къурмасакъ биз гьар юртда, тухумдан, тайпадан, да, мунда сиз айтгъан бирлери, может, агъа-инилер де бардыр, сёйлемеген, уже нечесе йыллар бар. Бизинкилени арасында Дагъыстанда кёп болуп, тил тутуп болагъанлар. Бир дюнья мал саялы, бир къайда чёп де ёкъ зат саялы. Экев болсун, ондан да болсун, мундан да. Я, о адам бизге тарыкъ тюгюл, о къавгъачы деп, биз дос ожакъ бусакъ, арабызда къайсыбыз да бар, барыбыз да бир йимик болсакъ, о уже иш болмажакъ, о бузулмакъгъа баражакъ. Амма арабызда бираз сорав берип, къарсаламайлы сёйлеме бажарсакъ, бизге гёре уже яшларыбыз тюзленежек. Лап да бизин маънабыз шу жамаатлыкъны къурма деген зат, неге десенг, бизин арабыздагъы татывсузлукъ о яшларыбызгъа къабылмай. Оланы арасында уже татывсузлукъ геле. Биз бир этме сюе бусакъ, бизин гележек яшларыбызны, жамаатлыгъыбызны сакъламакъ, биз уллулар бир башлап олтуруп, олар гёрюп, жагьиллер, ва уллулар олтургъан, мени атам олай, сени атанг ягъын деп, уже башгъачалай пикру ишлеме башлай яшлар. Бизин аслу мурадыбыз шо биринчи. Бизин яшларыбыз бизден тарбияланып, шолар да жамаатлыгъын бираз юрютсюн, къардашлыгъын, дослугъун. Шо саялы шуну бек агьамият берме тарыкъ шунда, шу къурумгъа къурагъанлыкъ, гьар тухумну вакили болгъанда яхшы бола шу. Озокъда, бары да бирден чабып да йибермес, гьали ягъына къарай. О гюн Черив агъай гелген эди, мунда биз гелгенде гетген эдик. Бир-эки китапны охуп къарайым деп, бир зат этейик деп. Я неге тарыкъ мунчакъы общественный движение, муна бир общественный движение бар деп. Черив агъай бираз англамай зат этди бу ишни. Англатмагъа тарыкъ болажакъ олайлагъа да. Неге десенг, бу общественный советде ярай, бары затда биз башындан берли айтабыз. Адам къабургъа ишлеме чыкъса, чачы болсун деп, тырнакъ учу да тарыкъ, казасы да, лопаткасы да, гьар затны оьзюню къоллайгъан ери бар. А бу буса жамаатлыкъны къуршамакъ деген зат. Топуракъ масъала, о дав масъала. Къачан да болгъан, бугюн тюгюл, алдында. Гьали сен культура, музей десенг, эй, сен, ой, бир дагъылай согъуп тура, олтуруп, онда гетген-битген затланы сёйлеп айлана олар деп, эй, ой деп бурулуп гетип къала. А оьзюню ватаны, ата-ана топурагъы саялы жыжыгъы авуртагъаны гелип, къарай, может, бир янгы зат эшитермен оьзюмню юртум гьакъында, может, бир зат билермен деп. О уже таза жамаатлыкъгъа гелеген адам. О дюнья малгъа гелмей. Топуракъгъа биз оьзюбюз де билебиз, Къараманлылар. Нече заман къуршама сюйген эдик жамаатыбызны шулай оюнубуз булан, тарихибиз булан, тилибиз булан, тек бек къыйын эди. Сонг буса баягъы дюнья малны алгъа салгъанда топуракъ дегенни вакъыты бар да къурулду. Гьали буса о бир имам айта болгъан чы, я, нас буса да уьстюгюз, ичген бусагъыз да межитге гелигиз, къылмагъа ярай деп. Сонг буса башгъа имам алышынгъанда, я, булай чы нас кюйде, ичген кюйде гелип къала межитге дегенде, я, мен шоланы гиреген этдим, гьали сен тюзлей шоланы деп. О саялы Несе, бизге шолай сама бир жыйма бажарайыкъ деп этилген оюн. Гьали яхшы буса да, яман буса да, бираз къуршалып геледи. Но тек бир дагъы бир тилеме сюемен сизге, шунда гьар тухумдан вакил болса, сиз этеген жыйынгъа, гьали сиз жыйылып турасыз мунда, барыгъыз да гьар бир тухумдан сизге тынглама да тынглай сизинкилей ювукъларыгъыз. Юртну ичинде бир терс ой бола буса да, уже сиз англатып, гьар ким оьзюнюкюн англатып, токътатып къойса да, токътатып да бола. Тарыкъ буса, англатып чыгъарайыкъ деп чыгъарып да боласыз. Гетген гезик биз гелгенде мунда бираз терс англап къойгъан эди бу жамаат совет, бу сизден жамаат советигиз де бар. Олагъа къаршы бир альтернатива дейим, нечик, олагъа къаршы бир дагъы бир къурум жыйып, бир затлар этме сюесиз деп. О сагъа англатма тюшдю, эй, жамаат совет, общественный совет, он не может быть собственником ни земель, ничего. О только сёйлеп бола жамаат масъаласын. А бу къурум, бу уже есилигин токъташдырагъан, топурагъына да, бары затына да. О саялы бу англама тарыкъ бу. Сонг буса буланы эсине геле, а, булар жамаат советде этип, бары да топуракъны алып, ес болмай, ес болмас деген зат ой чыгъа мунда. Башгъача ойлай. Олай ой чыкъмай. Биз барыбыз да бусурманлар бусакъ, альгьамдулиллагь, бизин ата-бабаларыбыз бу совет гьукумат къурулгъанчагъа ислам дин булан юрюп гелип тургъан. Топуракъ масъала мекенли чечилген онда, ислам динни ичинде. Онда биревнюки де ёкъ топурагъы. Даже бугюн биз гьукуматгъа гёре, я магъа 2 гектар берген, 3 гектар берген деп кёбюбюз сёйлейбиз мунда. Тюз тюгюл шу Аллагь ёлунда. Биз таза жамаат бусакъ, это традиция наша. Биз айтма тарыкъбыз, валлагь, алгъансан 2,5 гектар. Нечакъы яхшы, къардашым, ишле, пайдалан. Но тек пайдалан, закатын да чыгъар, жамаат, Аллагь ёлуна тийишли. Неге десенг, биз арабызда бусурманлар бусакъ, альгьамдулиллагь, Аллагь кюйюнде, гьалал кюйде салсакъ, бир къавгъа болмай ичибизде. Тек Аллагьны къаламында кимни сёзю бар мунда? Ону къаламындан ким артыкъ билебиз, ким артыкъ англайбыз? Амма бу гьукуматны законуна салсакъ да, онда уже, неге десенг, ону инсан инсангъа салгъан законну. О саялы огъар нечакъы да кемчилик бар, нечакъы да сёз табып болабыз, олагъа аркъа таяп, бугюн этилинип турагъан терс ишлерде жамаатны малы таланып тура, гьукуматны законуна гёре. А жамаат къурулуп, олар, давай, гьали арабызда шулай тазалыкъны юрютейик десе, бирев де къаршы чыкъмай, не гьукуматда. Мен айтагъаным, чисто землепользование алды. Гьали мунда бизде де бар, мени атамдан къалгъан биченликлер дей, о дей. Мен айтдым, сени атанга нечик гелген дейим, о гезик булан тюшген эди дей. Гьар йыл Аллагь биченлик, бугюн меники гелегени, мунуки гелегени, онуки. Тек алгъан биченинден де жамаатны пайдасына закатын чыгъарып болгъан, шунчакъы тай жамаатны пайдасына къояман деп. Алгъанын оьзю къоллай болгъан. Шолай берип тургъан. О айтмай чы, сени атанг онда бир керен бичен чалгъан булан деп, онда ес болмагъан чы о. Ону чу Аллагьу Таала яратгъан. О саялы бираз жамаатыбыз къурулса, шо масъалалагъа да гелип болабыз чечен кюйде гьали. Гьали, к примеру, муна бу сагьат сеникин айтайым. Онда Талги адымы, Талги дувам. Да. Бу сагьат сен магъа да айтгъансан, шунда яшлагъа да айтгъансан. Шо мени ерим тюгюл, шонда ким гирип пайдаланма сюе буса, ишлеме сюе буса, пожалуйста, гирейик. Тек гьукумат ёлунда бир къурум болма тарыкъ, отвечать этеген, налогун тёлеме тюшсе тёлей, не зат этме тюшсе эте. Гьали бу общинагъа гирген сонг, бу да уже ону топуракъны налогун жамаатгъа тёлейген кюйде этип бола, гьукуматгъа тёлемейли ону. Неге десенг, ерли халкъны топурагъын пайдалайсыз. Гьали сизде Къазанышда кёп олайлар. Гектар бар, алгъанлар, 2 гектар, 3 гектар. Тек бары да алып барып бугюн районгъа тёлей акъчаны. За аренду. Неге десе, это райондагъы топуракълар дей булар. А хотя топуракъ ерли халкъныки. Закон булан да тюгюл, Аллагь ёлунда да тюгюл. Шо береген акъчагъыз шунда жамаатыгъызгъа пайдасына берсегиз, етимлеригизге, даже ёлларыгъызгъа болса да, къолламагъа кюй бар. Шону тухумлар шо къурулса шунда, яхшы, яман деп къарама тюшмей олагъа, тек оьзлер англап гирме тарыкъ онда. Шо да.